метта берёшна хьалха гул тухийла йина, лахара хьалабала беш берг, лакхарчу бала беш болу некъ и. Ши некъ гӀош тухур бу кхузахь. Деле дукъера. Чу бохкуш болу некъ и, Галанчожера хьабала беш берг, хӀинца гӀош кхета герга бахана. Ткъа нехан сахьтехь Дала мукъалахь гӀош кхетар бу хӀара. Цхьа 30 метр, 40 метр хиллал меттиг кху нисана. ТӀаккха грунт чӀогӀа дика ю, арш йолуш, дукха болуш, Дала мукъалахь дика некъ хир бу кхунах.